Jotono no lamsogo tei waisa ani kwtal video o tei phung kaham. Tini hinkhe norok nugwi mankha na omo hinkhe second day ni video, hinkhe norok miya phoro to first day ni video nugwi mankha na. Hinkhe ang kha khlaiwi norok first day ni video no enjoy khaima hai kheno second day ni video no bo enjoy khai nainai hinwi. Hinkhe norokno ang tini je mansak second day ni video bo phunugwi tongnai, norok ang baksa nai tongdi. Hinkhe omo hinkhe to hi mamani dugan, mamani dugan ni manwi bo komi tongkha. Hinkhe ang bo tini twma twma rok phal rok phunugwi nainai. Hinkhe borok bo phairwk phairwk wngwi tongo. Hinkhe je mansak norokno phunugwi tongnai. Omo Flipkart tei Amazon rogo manthogo bo. Omo booking khaikha khe kaisa mannai. Obo hai paimaya. Thar gari. Mami, thwngsidi ko. Dan saya ba no, ang no video chakma kham bole. Nwng thwngman no. Seba. Ang mayo, bai ko grima se ang. Ang se maya. Seba ni. Bwswk phaikha na, sino di. Ni manwi phalbai ha? Ang phalbaikha. Te? Tei dongkho pani puri dongkho. Ba. Mangsol bai khe bai bilang basa dai ti. Bwswk ni? Ba, 1 kg. Hingke ba bang dongkho ne. Bas pai bela broni, broni bo mangso pai bela ha pho. Joto ni mota moti manwi pai bai khena ta bo. Ha? Thong ha, mui songjak khe de? Mui songjak de? Mosodeng khaijak. Oh. Mosodeng khaijak no sa bela ha na. Hina hadi. Ang dogano hwnkhe ama sing tong sigi. Borok phairwk phairwk tong ha. Borok bangrwk bangrwk tong ha ta. Hadi. Ba, bwrwi kaham mang tong ha. Boni ni. Kok twi de. Tang tong mo mobile nai tong tilang khna bole. Ang no phailiya sna tong tini. Tamo mole. Oi, oro khe lottery thwnglai toro o. Lottery ta to tongna hadi. Botol bukcha thwngnai. Thwngbai di do. Nalaigra ni sbo sbo thwngmani. Botol bukcha bai. Phal tonglai tio jani jani ja, oro khe momo phalwi hina hadi. Dadrong dogan, Mentuson dogan, momo phal tio. Ha? Bunya bai khe rok phu. O yang hwnkhe mwtai, mwtai no kisa guri phunuk sina. Tanglai ba rok le. Nong dogan de tuma. Oro sing tonglai philang ko norok. Oi. Oro sing tonglai philang ko. Ang phai philang ko tisa. Dada. Mi aphuru si editing se khaijak ya kho. Time maya na base. Ang si phalwi tong khe ale borok khai manai ba. Wngkhe lang kha mole. Naima tiliya. Sanai tong ora de, yang thang phai gira. Yang subarok tong. Oro phalai tonglai tio. Oro bo tongo nahadi. Le pai tonglai tigi borok khe. Hai pri. Awang bwthai. Ehi pitroni. Mwtai de kisa phunuk sinai norok nai tong. Chini para hai tongthok ang koi se jaga ma tongya kho Durga Puja hwnkhe ha? Sini tongna nai le. Durga Puja hwnkhe chini para aswk tongthogo borok omo phaigo chini para chikon tiya hwnphani borok banggo ta. Hwnkhe bong borok rok bo phaibai naidi. Tamo kom khosi tisa borok bangnai. Hwnwi chini club, Diamond Club. Omo club ni hoiten. Yang khe stage nai tongo. Yang nai tonglai. Ule mwtai, omo khe mwtai nok, chini o Thwlangpara ni mwtai nok. Songtoroi tonglai. Thangnai phuru bo norok nuk khna, ang thangnai phuru bo video kisa khe songtor romani. Bosor bwrwng bwrwng kaio ta, o jaga mano kaio chini para ni. Phainai phaibai di chini para o, bo waisa se chini Watwlang para o. Puja hwnkhe belai khe tongthokjago, ang khe tongthokjago ta. Hwnkhe oro khe stage nao, oro khe tini chwng mwsarwnai na. Mo khe stage mwsamungni bagwi. Ha? Tano? Sibano? Call khai sanai. Tei borok phai tongbai, phai bini kota tak ba, 8ta se kaya kho. Tabuk hwnkhe norokno ani dogan phunuknai, ang twma dogan rok. Le naidi, ani dogano twma twma tong. Ani dogani manwi phunuk tongo ang. Ani dogani manwi le omo hinkhe mangso ato sujak naidi. Le omo kaisa, hinkhe tei omo hinkhe abo halangjak ta, hor bai halangjak. Hinkhe omo kaisa 40 taka phalwi. Dam bo sairo sinai. Omo khe chartai 50 taka khe phalwi. Omo kaisa 40, 40 khe phalwi ta. Hwnkhe tei oro tongo awan bwthai. Awan bwthai hwnkhe kaisa 10 taka. Le aswk kotor buya, aswk chikon buya. Medium ta. Hwnkhe omo toktwi. Toktwi hinkhe 15 taka khe phalwi ta. Hwnkhe omo hinkhe pani puri. Pani puri tei himani khajak liya. Khulumani pani puri omo kwbang twi hwnmani paila hai kisa, tei kisa tong kho. Hwnkhe omo bo, omo khe nimki, homemade nimki swnai twi hwnmani ta. Hwnkhe oro to sina, oro to phunuk liya, oro to pani puri ni bwtwi, hwnkhe oro khe mosdeng. Hwnkhe aswk ta. Hwnkhe oro hwnkhe pibisani, omo hwnkhe toktwi, oro bo toktwi tongo, hwnkhe oro hwnkhe mangso mosdeng, songrok wng twi ha tai aswk ko. Hwnkhe oro hwnkhe kuai phatwi, oro kuai phatwi ni borok se phaiya kho phalnai. Yang to mama ni dugan. Nong to phunuk bai ha. Tabuk hwnkhe ang kisa rest mawi achugwi tongha, ani jaga go hwnkhe ang ani ama bai ani tete no achugwi rwha. Kisa ang video khainai hino ang kisa rest nagani hin phaila ha ta ang kisa video bo nono sini, norok no sini para ni kisa mwtai guri phunuknai hin ang kisa phaimani hinkha ba. Kha achugwi tongo ang kisa ro. Phala hai si. Ang khe mela rok sima nai jaya, para o se ale tongo hwnkhe ba, para o se dukan roi tongo hwnkhe ba mela rok ma nai liya ta. Bui hwnkhe ta mela nai tongbai khena. Hwnkhe ang khe mela rok aswk nai muchung ya hwnkhe ba para o dukan roi tongnai aram nango hwnwi ni roti mani. Kolom na. Oh, yang phai dia, yang phai le. Jan sina bini bumung khe. Borok khe la di, borok group. Oh, bong group tong phu le. Sbo sbo ba. Bai di ulo hwnwi. Thang pole ha, borok chwrai rok ani kakani bwsa rok ta. Hwnkhe ang kisa se video khai manai, borok ang tei khai maya se wngnai. Habani kisa program rok wngnai hi khna o. Mwsamung rok tongnai sa o, kisa norok no tai ma kha hwnkhe ba phunuk nai ta. Hwnkhe jodi maya hwnkhe to phunuk maya wngnai hai de ba. Buino phano chak rok nai. Hwnkhe kolom la hante pura chwng sarwi ni simi phaimani, koita rok baji khna. Omo baji khna, tak to 5ta hwnkhe sal thang paiya de, hwnkhe 5:30 rok baji khna. 5:30 rok khna chwng phaimani ta, aphuru jimi dukan bo suru wngo hwnkhe ba. Hwnkhe norok nuk khna ani dukano twma twma tong, ang twma twma item rok khai phal phailang. Hwnkhe norok bo phainai philai di chini para waisa swk Durga Puja phalai di ta. Buini para jaga siniya rogo hwnkhe aram nang ble na. Tei naima, naigani muchungmani hai rok wngya de. Hwnkhe nai phelai di ta norok. Hwnkhe tei sbo sbo Durga Puja berai kha comment khai sadi. phai. Sastika kok. Kok sastika. Toktwi rok. Toktwi ke tongkho. Omo bo tongkho. Amjani mangso bo kwrwikha. Asimi tongkho. Asimi ke pas tongkho. Tei abo bwthai. Tini le nukjaklo, ano comment huijagwi comment khaimani. Laina ha di. Chaya ya, chaya, chaya bwle ang nono. Buino haya hwnmani ya. Hello guys, hwnya khe ba. Hello everyone, khe ba je. Aga bahai ba hondi ta. Ya. Tama tini le bahai ba. Tini de? Ole, pais bela ha hi. Ole, aba ja. Pais di tini le. 50 rupees. Gwnang saya, de sibi. Dapo mana nai ba? Naya ko, pa khai chai khai jero. Omo de, 50 teka. Paitwlang phailai dika. Pani puri phal kho. Tisa tongo sok pani pai phaila ha pani puri. Nok ta phailai tuma. Tamo phaila. Tamo phaila. Ta sak sini kha an dugan no buin dugan chai di. Khua nanglai kha. Khua nanglai kha. Dor paisa thangbai besi di da. Momo ni bagwi chutney swmai tonglai chwng tabuk oro. Oro belai kor tongwi chaya de. Khana le. Phiyok nai le gra, phiyok nai le, phiyok nai le, phiyok le. Kisa na. Iya, kode ba. Ma sing la hatam mo. Ha? Sino tongam le rok riha. Ang hade ba. Karan theba sini tabo. Thang ha. Mani moso siring la ha. 2000 years later. Tabok hinkhe program start wng tongkha, hinaidi borok rok bo kwbangma achukjak wng tongkha belaiha. Tini program tongo hinkhe bai naigani bini borok phai tong belaiha ta. Program mane buini para rok ni mwsaya, chini para ni no mwsanai hinkhe norok bo nai tongdi naithokjaknai hinwi ang uansukgo chini para ni borok rok mwsamano. Hinkhe hina haidi borok rok bo phairwk phairwk yang phai tongo mwsamung naigani bagwi hinkhe norokno o jaga to ang voice roi rwo, o jaga rwchapmung sarukjak hinkhe copyright rok manwi belai na. Hinkhe bai norokno kisa phunuknai ta nai tongdi norok.